tui swtantara pump machine hamya ongoi tui ni biar klainani nangoi tangkha mongya kami aji brogo khopjaknai potmho kamni lukura salchi ni rongoi tui maya ongma belana jongjak klaika okamini lukura थांनाय CPM yakse hapangni amalo nuichibar bisi romoi haste hapango tongphano tipra sarakni nungjanai tisutu kaham ge riwi mandia tabukbo katal BJP IPF ti hapang khamani yagolobo tabuk sajora tipra sa kami amsayo nungjanai tei kugor kaham kerung sep riwi mayani logi tongmani nungjanai tei sudu abo jai khe naijaya tei bedekni bukhak tei Omahai pati muni koktuma Sawiman kha mungia kami edisi village khobjaknai Podom Mohan parani koktuma Ranoisuk lukurokni nukhong o kami o salchini romoi nungjaknai tui bial ungmambai belai tabo poro chungjalo klaijak nungjaknai tui bialni logi borokni tukunani bagai bo tuini sep korei gana kinio bo ban korei pukri korei tei tui jungjal ungmambai borok khi suti khlainambo jungjalo klai tongo abno tui kha khamani kok saka buddho lokhi munda bo saka tui kri ungmambai belaino jungjalo klainai nangoi tongo borok saka tomungno omahike tuini jungjal ungoi tongkai tui bedek no sanai te ungya ke borok chobani bokhak thangnai bo hnei saka tuini pam machine hamya ungmambai omahike tuijung jalo klai tongmani kokno songoi pamni operator jania deborma saka salnoi saltam sekangno tui bedengni bokhakni ungoi borok phai tuini pam machine nai thangpakya borok snamoi riwane hnei kok rikha phiaba tabuksu jara snamjaya hnei saka bo saka ani samung ang tuirinai machine hamka ang tuirinai phiaba machine hamyawe ang tuirimai hnei bo sawi khna rekha omahike salbum brum nungjangnai tui kukrung tui jungjalo klai tongmambai tabuk amsayo belai no tongkesebo tongo tuini bagai tui ingkha langma atui ni sep sudu tabuk sakjora jung Tripura hasteo 2020 kawi thangpano jung kaham ke manja belai wanama ni kok jotoni bagai Ani bumung khai budalakhi munda chini parani bumung khai Podomohan para ka chini Podomohan para wa kaisa primary school botongo ka chini ma Podomohan school Podomohan para wa prai 15 paribar kao ka chung bela khan tini osubida chin mo engnong ADC village ta chin mo engnong siram khara ADC village ke mongya kami adi bolong ni andar kalayo Kacini ora prai 10-12 din moto nung kacang ekdom han tui maya cini ora bela tini kosto gana watu kuna haga bo pukur bo kore ban bo kore tu kuna haga hasalo mathango jang marani waro go matu ko bukhung nang jaga bo koksil jaga 10 din tui miya nora 10 din bo haike tui nangi dong ha pron hasalo thangai ma khokta matu ko ya somai matu ko ya tui ni kosto khina so tui na ro hangai tui kosto ga wate ke jawa hanga tui ro ya jaga mani ro phulayo Ati rokan matang kata. Nongo ditiyo pan yakhe je tui shotan mani machine abono je chaloknai yakhe je abono operator norok borok bale kok salakya saka bini bungla tamo boyin parala borok chini tui sarangani bung hungkai jamoni deborma bini parakai ayang asram kopara para norok borok bai kok salai mani bisinga tamrok hin sabo bokai sawo machine nosto ngai thangka office jano kha office ni borok sanam paya ro hin chawta bo office jana boyin ro bo office jana boyin khaibo mongya kami office engke norok sak phangle oro kami ni lukrok angai norok thangi ro sa salagya je tui ni boki jungja langja khni dabu nang sa mongya kami SD office ko thang tui ni office ko thang sa salagya saka Nggak tabun norok ni naimong tamo jaga bo 10 din kai thanga tabu ti mai hangana tam khani baskango jeng nayu je jeng no agi 2 bar tei riwo salo 2 bar tei riwo ka tei salo 2 bar tei man mane jeng useng ya jeng no 3 bar si mai nai salo tei ne jeng amon nayu ta jeng tei subida kha man thana bagai tinara bela kan tei ni osubida tibutila tabu
hapangni nogo je asukjak tongnai je tui ni barja manjak yakaba tui office nok ajagao inorok o para amchaini kami ninge tui mai yakha norok arok thangnani kokda obor haya pililo norbada जों banno माइया हांगाय थाना फाना नांनाय जों थानाय दा माइया हांगा दै तमो दिनै सारनि बिसिनो जों दै माइया हांगाय थाना फाना नांनाय जों थास थानाय दा दै गरिखौ बान्जियाबले बरक दै बायसे बान्जिनानै जेखुनु हायनानै दै बायसे जों नांगौ amo to sarang khai to iko machine nos tongmani tui khedari maya ready tongo mane tui rinan bage machine jodi saram pakiri nai ang nini machine yakaba je tui sotor mani pam abo hamyang mani bising tirago nang nini kusuk beremne je high authority yakaba tui ni barja manja khapangni bakhati nang borok bai kerengkha kerengkang sarka on khai ka mane borobo nai phika 2 দিন না ফিকা স্টার ডাটা নষ্ট খা এনকে নাই ভিমে পরে দিন নাই থাংপাইকা কারেন্ট থাংপাইকা এনকাই পরে মানে টাইম দিন তে ফাইকা সুকাঙ্গ 5 তারিখ সংকাম 4 তারিখ ফাইকা 4 তারিখ টাইম পরে বরক থে নাই থাংপাইকা এনকাই মটর 20 থাংজাক পরমান মাংখাটা এনকাই পরে আমনি সুকাঙ্কাই কারেন্ট অফিস সুকাং জানখা মানে গ্যাং গো খরসুং হমে গ্যাং গো টংখা gaban bagi tema yang tongkayang go podon bari di heme sakata hingai apro je hapangni bakhakte je phaine rok tei ni jingjalno tei borok o tei soton mani machine yakaba pam nosto mani borok saiman kha hingai je 10 din jabo tini o jagane lokorok koksi jajak je tei maya borok malkhung rok bai tei rok dinani obohai o kami amjare ko obohai alochona khakailang kon salang sa ngen nang tabuk o lokorok je 10 din tei mayang tamani abono teile nang neni high authority rok ko khana rok hindang angkai to salai mangkai to sau mane tei maya tei ni bagi jatono tei se jibon mane banchinan lama tei maya ni bagi angkai to sanamu sungo nino tei pam ni khorok besek kai besek nukhungni lokorok o jaga tei nyang ora prai 200 nukhungni borok tei nyang borok na neni bumung khai takho an bumu kai zamini de berma kami khai kami kai asram ka